Okay, walaupun kita PKP kan, sekarang kita dalam minggu ke-10 kan, minggu 10, jadi ada 4 minggu lagi. Setelah 4 minggu ini kita akan buat praktikal lah kan, buat amali. Tinggal macam mana kita usahakan buat di KB lah kan, mungkin seorang-seorang kah, dua orang kah, untuk selesaikan amali kamu. Kalau enggak memang enggak boleh lah kita jalan amal, kita berjalan. Jadi, mungkin minggu ke-13 atau minggu ke-14 kita buat amali di kita buat amali di KB lah. Insyaallah mungkin minggu ke-13. Oke, jadi semua boleh nampak cost outline nih. Boleh. Oke. Kalau cikgu ada masalah suara begitu ah. Oke, kalau ikut minggu, kita sampai minggu ke 10 sekarang. Oke, ini salah. Seharusnya 10 hingga 12 minggu. Oke. Dan 13 hingga 14 adalah tajuk terakhir. Oke, untuk tajuk kedua terakhir nih, heat treatment. Oke. Perawatan haba. Oke, sebenarnya simple ya nih. Kamu sudah belajar pun, kan? Sudah belajar. Cikgu sekadar mau revise sedikit kan, sekadar cikgu akan ambil masalah malah. Mungkin dalam minggu depan pun, sekarang pun cikgu boleh habis nih, kan? Tapi kita pelan-pelan lah, kan? Pelan-pelan. Mungkin minggu depan kita baca, kita revise sedikit, dan minggu depan kita masuk corrosion. Jadi ada 2 minggu kamu free lah untuk kita buat quiz dan amali. Oke, secara ringkasnya, apakah heat treatment? Oke, heat treatment ataupun rawatan haba. Kan? Rawatan haba adalah satu proses pemanasan yang dilakukan terhadap material untuk mengubah komposisinya ataupun strukturnya. Kan? Itu secara amnya lah, secara amnya. Oke, secara amnya, rawatan haba adalah proses pemanasan. Kan? Kita panaskan material tersebut dengan sebab apa? Sebabnya adalah kita mau ubah dia punya struktur, kan? Menjadi apa yang kita inginkan lah, kan? Apa yang kita inginkan. Jadi rawatan haba ini ada banyak, kan? Cuma dia dipecahkan kepada 4 saja, kan? 4 lah. Yang 5 ini special case. Nanti 5 ini kita akan bincang minggu hadapan. Malam ini kita hanya fokus 4 saja, yaitu annealing, normalizing, quenching, tempering. Oke, ada yang masih ingat kah? Kalau boleh kongsikan apa yang kamu masih ingat antara 4 nih? Oke, siapa boleh berkongsi? Cikgu ada slide tapi tidak siap lah kan cikgu baca slide. Jadi kita mau cepat, kita bincang supaya cikgu dapat buka slide. Mungkin slide kita tinggal kita laju-laju lah kan, tinggal kita kasih laju ya. Oke, mungkin cikgu boleh sebut nama lah sini kan, untuk kita kongsi. Siapa sini? Siapa? Oke, mungkin kita start daripada si Sapizan. Boleh Sapizan kongsi. Apa cikgu? Apa yang kamu tahu soal rawatan haba? Jap cikgu. Menstabilkan struktur. Oke, kalau boleh si definisi nih ada 4 nih. Annealing tu cikgu menstabilkan macam mana prosesnya? Prosesnya macam mana? Proses yang digunakan Lembutkan bahan. Lembutkan bahan cikgu. Mengubah sifat fizikal. Betul, fizikal. Oke. Kebolehan pemesinan. Oke, 4 ni dia memang ubah sifat fizikal. Cikgu mau tahu macam mana prosedurnya. Kita mau buat heat treatment menggunakan proses annealing. Dalam metallurgi. Annealing. Betul. Macam PhD so kau ni. Macam lain tau. Mungkin ada ataupun lupa lah. Cikgu pernah kongsi dulu nih. Annealing apa? Macam mana prosedurnya? Memang semua ni heat treatment. Tapi
dipecahkan kepada 4 yang utama. Annealing, normalizing, quenching, tempering. Oke, jadi cikgu mau tahu macam mana prosesnya nih. Annealing macam mana, normalizing macam mana, kan? Ada yang boleh kongsi kah? Siapa lagi sini ya? Alip. Kalau tempering cikgu dia itu pemanasan bahan, ya kah? Mengubah sifat mekanikal. Semua pun mengubah sifat mekanikal. Coba tadi Erika, cikgu udah jelas tadi. Tempering. Prosesnya pemanasan bahan. Eh, Ya kah? semua pun pemanasan bahan. Oh. Tapi macam mana prosedurnya tuh? Lupa ya. Oke, beginilah. Oke, mungkin kita buka dulu lah si Alip kah. Ada apa-apa boleh kongsi Lip? Apa yang masih ingat? Annealing itu apa? Normalizing itu apa? Lupa. Siapa lagi sini ya? Irfan, Yarika. Proses dia. Macam mana prosesnya? Macam mana kita buat annealing? Biar dia sejuk sendiri. Dekat-dekat sudah, dekat-dekat. Mau sudah, mau. Macam mana prosesnya? Annealing pemanasan. Dia proses melembut bahan. Ya kah begitu? Gigi kau. Itu kan Irfan cikgu penyejukan pada kadar perlahan di dalam oven. Betul. Penyejukan dilakukan sebaik saja hartana yang perlu diperoleh. Kau baca Itulah aku mau cakap tadi itu. Google lu. Macam jawaban Google loh. Tapi nggak apa. Begini, yang senang kamu paham begini ya. Annealing nih sama normalizing nih benda yang sama. Oke, benda yang sama. Macam mana prosesnya? Oke. Prosesnya kita panaskan material tuh sampai suhu tertentu. Oke, panaskan sampai biasanya dalam 700 Celsius. 700 Celsius ya. Sudah merah material tuh. Oke, sampai panas begitu. Lepas itu kita biar dia di ruang udara lah. Biar ya macam contoh yang kamu buat oksi kan. Terus kasih biar. Oke, sampai dia sejuk. Itu kita namakan normalizing. Oke, panaskan. Lepas itu biarkan sejuk di udara lah dengan suhu bilik. Kan? Itu normalizing. Oke, annealing pula. Oke. Annealing pula kita panaskan dia, kan? Tapi dia dia menggunakan oven, kan? Dan dia pelan-pelan turun menggunakan oven. Itu bezanya sama normalizing. Tetapi fungsinya adalah sama, kan? Kedua rautan haba, dia punya Dia punya fungsi adalah sama lah, kan? Dia akan mulur. Dia bukan kuat, dia adalah mulur. Oke, kalau mau kuat adalah quenching. Oke, ini quenching. Sama tempering ini adalah kuat. Annealing sama normalizing ini dia mulur. Boleh paham kah? Halo. Cikgu ulang. Ya. Annealing dan normalizing prosesnya adalah panaskan sampai suhu tertentu, lepas itu biarkan sampai dia sejuk balik. Oke, panaskan. Sudah panas, kasih biar dia sejuk sendiri. Itu adalah proses annealing dan normalizing. Oke. Tetapi normalizing kita biarkan dia sejuk di udara. Contohlah si Erika panaskan guna oksi, lepas itu kasih biar. Oke, panaskan mungkin jam 3 petang kan, lepas itu dia balik ke rumah si Erika, biarkan plek itu di bengkel. Besok pagi si Erika datang, sejuk sudah plek itu. Itu adalah normalizing. Oke, itu adalah proses normalizing. Oke, si Adam dia ambil plate lain, dia panaskan juga. Lepas itu dia masukkan dalam oven.
Oven tu akan panas, lepas tu pelan dikawal kan, pelan lama-lama sampai sejuk. Dia ada benda yang sama lah, cuma normalizing di udara, annealing dia di oven. Boleh paham kah? Paham. Paham kan? Biasanya itu sih betul kan, satu di oven, satu di meja macam di biasa tempat yang Udara. ya tempat yang terbuka. Tempat yang terbuka kan, tempat yang terbuka lah. Yang penting suhu bilik lah. Yang penting suhu bilik itu dia Sudah siap bos. punya key point. Oke. Kedua-duanya nih fungsinya adalah sama. Fungsinya adalah untuk kita mau mulurkan bahan tuh. Kita mau dia jadi mulur. Oke. Selain itu juga, contohnya prapanas kamu ingat kamu punya subjek prapanas? Masih ingat prapanas? Kan sebelum kita welding kita perlu prapanas. Itu adalah proses itu adalah proses normalizing. Oke. Proses normalizing ini kita mau susun balik material tuh. Kan so kamu punya bahan, kamu punya material tuh, plate kan? Kamu bayangkan plate kamu, mild steel. Lampu lama sudah terbiar kan di udara, hidrogen masuk, oksigen masuk, macam-macam sudah masuk. Banyak bahan yang tidak diperlukan dalam tuh. Jadi bila kamu terus welding, memang senang timbul crack ataupun kecacatan. Jadi caranya kita mau elakkan ada defect tuh, kita perlu panaskan dia menggunakan proses normalizing. Oke, normalizing, panaskan, lepas itu kasih biar sekejap dan kita welding. Nah, lebih kurang begitulah. Oke, guys, sekarang nih, boleh? Oke, boleh. Boleh. Oke, saya mau tanya soalan. Mana yang lebih baik? Annealing kan normalizing? Normalizing. Ya, Oke, yang lainnya yang diam nih, si Alip, Edmund, Normalizing. si Reg, si Oyen nih, siapa Oyen? Rizan bukan Oyen? Rizan. Oke. Oke, Mazrul, ada respon? Mana bagus? Annealing kan normalizing? normal. Oke, jawaban dia adalah annealing ya. Annealing adalah lebih baik. Kenapa lebih baik? Bosop dia terkawal. Di dalam oven. Betul. Terkawal. Dia terkawal kan. Dia macam kamu senang sih kamu mau ingat. Kamu ingat sih elektrod kamu, kan? Elektrod yang dalam oven lebih baik daripada elektrod yang terbiar. Terbuka kan? Iya, oke Cego. Kan? Jadi itulah. Itu dia punya poin lah. Siapa si Rizan yang minta diri. Oh, dapat Rizan. Nanti cukup bagi link, kan? Usaha untuk masuk kelas tuh boleh dipuji ya. Mantap, Zan, mantap. Oke. Selesai di situ. Oke. Jadi kamu ingat ya, dua benda nih. Tugasnya kita mau repair dia. Kita mau repair dia punya struktur supaya dia menjadi mulur. Oke, mulur dia mudah dibentuk lah. Betul lah dari jawaban kamu tuh mau mudah dibentuk kan, tapi cikgu mau tahu prosesnya. Oke. Macam mana pula yang ketiga nih? Quenching. Ada boleh kongsi? Mana Google-mu? Tadi panas kasih biar. Sekarang quenching macam mana? Okay. Sejuk kasih panas. Kurang tepat. Kan? Kamu rasa cikgu pernah tes buat sama kamu nih, buat kamu kah? Mungkin grup lain kali. Macam mana? Sampai di sini si Alip ada ide Alip? Itu juga sudah kasih panas, habis itu kasih kena air. Wih. Betul. Itu jawaban yang kita cari. Mantap 8. Oke. Oke. Lagi kau buka Google Pan? Mana ada? Diingat-ingat bahkan Pan. Oke, itulah jawabannya. Kan? Jawabannya bukan air sebenarnya. Jawabannya medium penyejukan. Selain daripada air, kita boleh guna minyak, kan? Kita boleh guna minyak, kita boleh guna apa-apalah. Minyak apa-apa cecair yang boleh menggunakan yang boleh sebagai medium penyejukan, kan? Macam proses pemotongan enggak, Cikgu? Lebih kurang.
lebih kurang. Tapi Macam ini yang motong benso kan begitu. Lepas tu mau ada air-air. Atau bukan, lain. memang lain. Oke. Lain. Dia quenching nih, kayak bayangkan si Mas Riaman lah, panaskan plate, panaskan plate sampai 700 Celsius. Oke. Cuma quenching nih, prosesnya perlu cepat. Kalau kamu lambat, contoh Mas Riaman panaskan, lepas tu sudah panas 700 Celsius, oke, dia isi off dulu oksi, carinya dulu plate ke apakah, untuk ambil plate tuh baru bawa pergi air ke masuk. Oke. Nama proses itu bukan sudah quenching, kan? Namanya adalah normalizing sudah. Sebab dia sudah terbiar di udara, kan? Untuk kita jadikan quenching, kita perlu cepat, kan? Kasih panas sudah 700 Celsius, terus buang pi air, kan? Kalau boleh kurang dari 1 saat, kan? Biasanya kalau grup-grup sebelum ini pegang pakai pliers, panaskan, baldi taruh di bawah sampai suhu 700 Celsius, terus buang, kan? Jadi kurang 1 saat lah, kurang 1 saat dia terus kena di air. Itulah proses quenching. Macam tak pernah ni kita buat cikgu. Mungkin grup lain lah kali ya. Cikgu pun lupa Ya, lah. tak pernah. Belum pernah. 8 nanti kita buat lah. Oke, jadi apa fungsinya? Kenapa kita mau buat begini? Quenching nih. Kenapa kita Tapi kalau begini bukan tak bagus ke cikgu? Kalau yang macam habis welding kan, lepas Cepat tu rapuh. panas sudah dia, lepas tu terus kasih basah. Rapuh. betul. Betul lah. Rapuhan. Bagus kan? Betul jawaban dia. Dia akan rapuh. Tapi apa lawan rapuh? Apa lawan rapuh? Keras. Betul. Itu jawabannya. Sebab kita mau dia keras. Gilanya pasti Irfan. Kan? Kita mau dia Yang buat keras. barang ini kan cikgu. Betul. Kan? Oi, mantap. Kita macam cikgu sebelum nih. Rotan Haba nih dia Berkait. berkait-kait, dan Ya. pakcik-pakcik kita yang buat parang tu dorang lebih faham, tapi dorang tak tahu dia punya term, kan? Kita ni tahu dia punya konsep, tapi bila kita buat huru hara juga kita, kan? Kalau ada pakcik-pakcik kamu buat parang, dorang akan lebih tahu. Tanya dorang kenapa ini perlu rapuh, kan? Ada fungsi-fungsi dia. Sebab bukan semua bahan kita mau dia mulur. Kadang-kadang ada bahan kita mau dia rapuh, tapi rapuh bermaksud keras, kan? Ya. Itu maksud dia. Rapuh bermaksud keras, kan? Itulah quenching. Bayangkan bila kamu panaskan material, dia punya zarah-zarah itu bergerak kan, macam orang kepanasan lah, macam cacing kepanasan. Terus tuh kamu terus taruh dalam air, Terus mengeras. terus dia macam tiba-tiba macam mana? Terjem. Lega. Betul. Takajud. Kajut lah kan, lebih kurang kan. Ya. Itulah sebab itu sebenarnya fungsi benda nih, quenching. Itu namanya quench maksudnya kejutan, kan? Panas terus masuk air, kan? Supaya dia bergerak terus dia stop. Maksudnya cuma kelemahan di sini, dia punya zarah tidak akan cantik macam normalizing. Kalau kamu tengok guna mikroskop, zarahnya tidak akan sama macam normalizing. Dia akan berhambur. Tetapi itu adalah sebab kita yang mau jadi begitu supaya dia keras, kan? Oke. Nanti kita punya amali, kamu akan nampak. Cikgu akan bagi kamu rod, kan? Cikgu akan bagi kamu rod besi, kan? Si Mas Riaman ambil guna proses normalizing, si Adam guna quenching. Rod yang sama. Satu proses normalizing, kan? Si Adam quenching. Lepas itu cikgu suruh kasih bengkok. Kamu rasa mana yang susah mau bengkok? Quenching. Betul. Nanti kamu rasa macam magic nih. Kan kamu buat kan, setiap orang akan dapat dua rod. Nanti ada di bengkel tuh, rod tuh. Dia ringan dia pun. Pakai tangan pun boleh, pakai tangan. Kan bila kamu gunakan proses quenching, coba kamu try kasih bengkok. Memang keras. Oke. Jadi bila kamu paksa ada kasih bengkok juga, apa jadi? Patah. Betul, patah. Tetapi tidak berlaku sama normalizing, kan? Plate yang si Mas Riaman guna untuk normalizing, bila dia bengkok, akan senang untuk bengkok dan dia tidak akan patah.
dia akan bentuk U lah. Kan dia akan bentuk U. Tetapi quenching tuh, macam saya cakap tadi, kalau kamu lambat masukkan dalam air, kan? Lambat masukkan dalam air, dia tidak akan patah. Dia akan bengkok jadi macam U. Sebabnya kenapa? Sebabnya? Sebab dia kalau lambat masuk air dia jadi normalizing lah. Betul. Bila lambat masuk air dia jadi mulur lah. Dia tidak sudah proses sebab Zara itu kan cepat. Kan bila kamu panas, kamu berjalan lagi kan masuk di air, sempat lagi Zara tuh macam dia berbaris Sempat dia baring-baring. Sempat berbaris ke apa, lepas masuk air. Jadi tidak guna lah. Mungkin ada guna tapi sedikit ya. Mungkin separuh sekali yang keras. Separuh enggak. Kan? Jadi dia tidak lengkap. Dan prosesnya tidak bukan quenching kita panggil dia normalizing. Oke. Setakat nih boleh paham? Annealing, normalizing, quenching. Oke. Paham. Oke. Sampai yang proses terakhir tempering. Ini macam mana pula? Ini udah boleh respon? Erika. Ya Erika pula cikgu dia tadi nak sebut Oke, Erika ada komen. Oke, kalau annealing normalizing panas kasih biar. Quenching pula panas masuk air. Tempering macam mana? Oke, sebelum tu cikgu mau ingat balik Quenching ni tak semestinya guna air. Oke, kita boleh guna minyak. Kan? Contohlah kan, kamu mau keras tapi kamu tidak mau dia terlampau rapuh. Kan? Jangan terus air, pakai minyak. Sebab dia penyejukannya lambat sedikit. Kan? So, kalau air ni kan dia sejuk Kan? Itulah kenapa kereta kita pakai radiator, pakai air. Kan? Dia sejuk kan? Apa-apa pun pakai air. Tapi kalau kamu pakai minyak, dia sejuk tapi lambat. Kan? Dia lambat sedikit lah. Ada fungsinya kenapa kita mau dia lambat. Sebab kita mau dia keras tapi tidak terlampau rapuh. Kan? Tapi apa yang berlaku, kerasnya adalah lawannya air. Kan? Dia kerasnya kurang sedikit. Tapi tidaklah rapuh sangat. Lebih kurang begitulah. Cikgu rasa kamu paham kan? Cikgu punya maksud. Cuma air lawan minyak, air lebih sejuk lah. Lebih bagus. Medium penyejukan. Oke, balik kepada last kali tempering. Belum kita rehat, kita masuk kelas PTA pula. Oke, tempering macam mana? Oke, Erika, boleh? Tahu cikgu. Dah tahu? Ya, ndak ingat. Kenapa? Try saja. Mungkin siapa lagi sini Si Alip ke? Stanley? Boleh Stanley? Edmund boleh Edmund. Edmund. Macam mana tu tempering? Ingat. Edmund boleh Edmund. Dah ingat. Try siya. Kau yakin je Mon? Ya, try ya. Okay, sino? Izul? Cari Izul, cari idea. Boleh tu Zul, try Zul. Try je. Oke, enggak apalah. Oke. Tempering ni sama macam quenching, kan? Panaskan, masuk dalam air. Oke, apa bezanya? Di sini bezanya. Lepas daripada air tu, kita panas balik. Panas balik, baru biarkan di udara. Kan? Jadi dia gabungan annealing, normalizing sama quenching. Itulah namanya tempering. Oke kah? Boleh tangkap? Macam mana cikgu? Apalah jadinya tuh sudah cikgu. Oke. Dia rapuh kah cikgu, dia terus apakah mulur kah apa? Iya, apalah sudah tuh. Oke, cikgu ulang balik Material tu panaskan 700 Celsius, lepas tu masuk dalam air. Lepas tu kasih keluar, panaskan balik. Oke. Prosesnya dia akan ada dua-dua. Dia akan keras, tetapi dia bukan rapuh sudah. Dia akan mulur. Oke kah? Boleh tangkap kah? Jadi kalau jadi kasih mulur cikgu, dia keras tak dulu tentu. Susah lah kasih mulur gitu. Cuman Erika? Maksudnya dia bukan rapuh sudah. Dia Keras, mulur. Macam pedang. Dia keras tapi boleh mulur lah gitu. betul. Kalau tadi quenching, dia keras tetapi dia rapuh. Kan?
Sekarang kita mau dia keras tapi dia mulur. Jadi terpaksa kita kasih banyak skill orang bilang kan. Panaskan, masuk dalam air, panas balik. Jadi dia lebih kurang begini. Kan? Dia sudah proses quenching, dia sudah keras dan rapuh kan. Dia punya zar itu sudah berhambur. Jadi bila keluar dari air terus kamu panas dia. Kan? Terus kamu kasih panas. Nah, disitulah dia zaranya kembali ke susun. Walaupun dia kembali ke susun, tapi yang macam mana kesan keras tuh masih ada, kesan keras tuh masih ada. Jadi itulah dia keras, tetapi banding tempering nih sama quenching mana lebih keras kamu rasa? Tempering. Yang lain mana lagi keras? Quenching sama tempering. Quenching cikgu, quenching. Betul lah. Quenching lebih keras. Betul, quenching lebih keras. Sebab walaupun kamu sudah masuk air, bila kamu panaskan balik, zaranya sudah berubah kembali kepada mulur tuh. Jadi kekerasannya akan berkurang sedikit. Tetapi kerasnya tuh melebihi daripada normalizing sama annealing. Kan? Jadi kalau kita buat hierarki kan, paling keras quenching, kedua tempering, ketiga barulah annealing sama normalizing, sama dorong punya tahap. Kan? Jadi saat ini ada soalan 4 benda nih perawatan haba nih. Tiada cikgu. Kan ini amalinya memang senang kan. Itulah cikgu kena embot kan, cikgu kena komplain subjek inilah kan, subjek metodologi untuk dorang si spark roll kan, sebab semua pelajar cikgu dorang spark roll lah, semua dapat 90 ke atas markah nih soalan semua dapat 90 ke atas untuk amali nih kan. So senang, ambil rod, panaskan, contoh yang saya dam buat normalizing, panaskan, kasih biar di udara, memang full mark. Si Irfan quenching, panas masuk dalam air kan. Jadi kena komplain oleh embot lah, cikgu punya pemarkahan. Tapi cikgu sudah jawab kan, cikgu cakap kalau orang boleh buat, kenapa kita perlu pertikai kan markah tuh kan. Tapi embot tidak mau terima, dia mau markah tuh ada gap kan. Dia mau Malaysia ni ada sistem markah yang ada yang rendah, ada sederhana, ada yang tinggi kan. Dia tidak mau semua tinggi, dia tidak mau semua rendah. Ya, coba dia bicara Irfan kah? Kalau memang semua boleh buat cikgu. Ya betul pula. Kalau macam kami 15 orang memang 90 markanya. Macam mana aja? Itulah tuh masalahnya. Itulah tuh cikgu sudah cakap. Cikgu cakap saya yakin dengan saya pelajar mereka boleh buat. Jadi takkan saya sengaja gagalkan kan. Tapi itulah. Dia bilang mungkin cikgu boleh ubahlah soalan supaya boleh membezakan markah. Jadi kita terpaksa follow kan. Jadi kita mungkin cikgu akan buat amal yang sama, tetapi cikgu mau kamu sambil bentang. Nah, jadi itu yang membezakan kamu lah kan. Mungkin si Irfan dia buat tapi dia tidak dapat bentang. Nah, markanya kurang lah. Mungkin si Rika ini buat sambil dia bentang, markanya tinggi. Nah, jadi itu secara cikgu untuk boleh bezakan markah kamu. Kalau enggak 16 orang nih, confirm 100%. Itu terus terang grup dorang si Pakrul 98, 96, 98, 97, 98, semua 98. Kan jadi kena komplain lah. Kan jadi untuk mengelakkan benda ini berlaku, saya terpaksa tambah amali nanti buat sambil bentang. Nah, itulah yang perbezaannya lah. Di situ ada perbezaan markah nanti. Boleh kan semua? Oke kan? Boleh. Boleh cikgu. Boleh. Jadi untuk metodologi sampai di sini saja. Ada apa-apa soalan kah? Sebelum kita tamatkan untuk metodologi. Besok kita sambung mungkin dalam 10 minit PTA. Tiada cikgu. Tidak. Kejap cikgu mau kasih end rakaman dulu. Kalau cikgu kena buat 2 rakaman nih. 2 rakaman untuk